Hi, sarap naman ang buhay mo. Nakamotor ka pa, di cellphone ka pa. Mayabang ka pa. No, Marcus, mahulog ka dyan. Say hi guys muna. Hi guys. Oh, nakamotor pa yan while watching. Yabang. Uy. Marcus, say hi muna. Oh, hindi naman to nag-hi. Hi guys. My name. What is your name? Hi guys muna. Marcus, say hi. Busy sa cellphone, no? Hi guys muna. Marcus. Pakita mo sa kanila kung paano yan. Dali. Paano umatras. Dali. Marcus, pakita mo sa kanila paano i-atras yung motor. Paano? Marcus, tingnan mo. Ito oh. Ito nga. Paano i-atras? Atras. Uy, ganon? Ay, ganon? Oh. Ay, hindi na. Sige na, bye-bye na lang. Bye. Bye, guys. Ay, galing. Pabrik lang yan. Dalawa yung ano mo? Isang scooter? Ay, hindi na. Bye-bye na lang para tapos na. Dali. Bye, guys. Bye, guys na. Marcus. Bye-bye.